A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. I wonder weh woulda happen if instead a wi grumble and complain bout nothing, wi stop and gi God thanks and start sing one song. Eh? Weh woulda happen? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe to di channel yet, now is a good time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh unu nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Colossian dem, chapter 1, from verse 1 to verse 14. Da letter yah a come from mi, Paul. Mi a one a Jesus Christ apostle dem, cause a dat God did want. And di letter from bredda Timothy too. Wi a write da letter yah to all a God people dem weh deh a Colossae, di bredda and sista dem weh ever a trust inna God and weh close to Christ Jesus. Wi pray seh wi Father God wi always show unu love, even though wi nuh deserve it, and gi unu peace inna unu heart. God, wi Lord Jesus Christ Father, wi ever gi him thanks when wi pray fi unu. Wi thank him cause wi hear seh unu trust inna Christ Jesus. And wi hear how unu love all a God people dem. Unu do dem sitn deh cause unu a look fi get weh God put up inna heaven fi wi. And unu know fi sure seh unu a go get dem. Weh God put up a di said sitn dem weh unu did hear bout when unu did hear di good news. And da message deh true. People did bring di good news come gi unu, and dem carry it all over di world. It a bear fruit and a grow, just like how it do mongst unu from di first day unu hear it and understand how much God really love wi fi true, and how him treat wi good, even though wi nuh deserve it. Dis a di said sitn unu learn from wi bredda Epaphras. Wi love him. Him serve Christ Jesus just like wi, and him work good too. Him work fi Jesus no matter wah. And when him do dat, him help wi. Him tell wi seh unu love all a God people dem, and unu love dem wid di love weh God Spirit gi unu. Sake a dis, from di day wi hear dat, wi nuh stop pray fi unu and a ask God fi mek unu know fi sure weh him want unu fi do. Wi pray seh him Spirit wi mek unu wise and can understand. Da way deh, unu wi really know weh him want. And a so come unu wi can live like God people and ever do di sitn dem weh wi mek him happy. Unu wi do all kinda good sitn and get fi really know God more and more too. And wi pray seh God wi tek fi him power and mek unu well strong, so unu can hold on no matter wah and nuh grumble grumble, but a sing song inna unu heart and a gi di Father thanks too. A Father God mek unu good enough fi come get weh him put down fi him people dem inna him kingdom. Father God a light, and fi him kingdom full up a him light. Darkness did rule over wi, An God come save wi from di darkness an bring wi which part him bwoy pickney a go rule over wi. Him bwoy pickney weh him love, an weh pardon wi sin dem an mek wi go free. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.